jigitler jámlesip, jaslar awqamına kelip birlesip, qádem taslap barar biyǵárez jolda, ayaq qosıp zaman menen teńlesip, uqıplı jaslardı qollap-quwatlar, júzden júyrik shıqqan jaslar xalqında. Jol kórsetkish juldız jaslar awqamı, sárdarları barar saptıń aldında. Jaslar awqamı, bul jaslar awqamı, quyashlı eli bar ashıq aspanı, náwqıran jasları Ózbekstannıń, kóksin qalqan tutqan mártler paspanı. Jurtbasshınıń sadıq qol qanatımız, bizler Ózbekstan keleshegimiz. Jaslar awqamına birlesip birge, shámende ashılǵan náwshe gúllermiz. Jaslar awqamına jámlesiń, doslar, Jurtbasshı bizlerdi álpeshlep qollar. Nur shashıp kútpekte aydın keleshek, bizler ushın sarras biyǵárez jollar. Jaslar awqamı, bul jaslar awqamı, quyashlı eli bar ashıq aspanı, náwqıran jasları Ózbekstannıń, kóksin qalqan tutqan mártler paspanı. Jaslar awqamı, bul jaslar awqamı, quyashlı eli bar ashıq aspanı, náwqıran jasları Ózbekstannıń, kóksin qalqan tutqan mártler paspanı.